O Elmo Elizabeth Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Mautalevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Laveta cake mai o Jone Usamate na minisita ni bula na kauwai ena iwiliwili ni tukutuku mai na lewe ni vanua me baleta ni vakarau ni veiqaravi ena veivalenibula kei na valeniwai ena noda vanua. E vakadeitaka o Usamate ki na nodra bose na lewena na isoqosoqo ni Fiji Medical Association ni na sega ni vakaweleweletaka na tabana ni bula na veitukutuku e ciqomi. Dua na tikina ena vakanamata kina na tabana oqo, oya na kena vakarautaki na veiqaravi vinaka ki na lewe ni vanua. Dina mada ni vuqa na itukutuku sega soti ni rogorogo vinaka e ciqomi tiko. Vakasalataki ira na qasenivuli liu ena primary o Voreqe Bainimarama me ra cakacaka vata ena vukudra na noda kawa ena veisiga ni mataka. Ena nona dolava na nodra bose vakayabaki na qasenivuli liu, tukuna kina o Bainimarama ni gadrevi me ra rawa ka vakavinaka ena vuli na luveda ka gadrevi kina na nodra veitauriliga. Sa cava tale tiko nikua na nodra bose vakayabaki na qasenivuli liu ka vakayacori tiko mai Labasa. Sa sotavi na nodra gagadre na yasana o Macuata me baleta na kena vakarautaki e dua na nodra koronivuli ni vuli tara. Oqo sa ikatolu ni koronivuli me dolavi e Vanua Levu, ka dolava tale ga kina na katuba ni nodra vakatakila na gone ena veitaledi e tu vei ira. Vei ira na gonevuli era biu vuli mai, sega ni kena ibalebale ni ra sa na sega ni vuli vakadua, me vaka ni sa tiko na koronivuli oqo me ra vakacavara kina na nodra vuli ka rawa cakacaka ena veisiga ni mataka. Ki na qito, ena tabaki tiko ni mataka ena niusiveva na itutu vakadaunivakavulici ena timi ni rakavi lewe vitu vei ira na tagane vaka kina na goneyalewa. Sa cava na gauna ni nona cakacaka o Ben Ryan, ka sa vakatulewataka me sa na tosoya na nona bula ni vuvale. Ia ena qai kerea tale na itutu ni daunivakavulici kevaka ena mani veisau na nona nanuma. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai vakarorogo tiko ga mai ena Bula FM kei na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, ena kena itukutuku matata. Me noda vata na kalougata ena Muanimacawa. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.